Depuis 2001, la Tunisie est devenue un pays déficitaire énergétiquement. Cela signifie que sa production d'énergie nationale est insuffisante pour satisfaire la demande, une demande en constante croissance. Ce déficit oblige le pays à importer des ressources et pèse sur le budget de l'État. Ainsi, en 2012, la subvention énergétique s'est élevée à plus de 2700 millions de dinars, soit 10% du budget de l'État. Cette évolution s'explique en partie par l'augmentation de la consommation des ménages. Ce phénomène est ressenti directement par les familles tunisiennes qui voient leurs factures énergétiques s'alourdir considérablement. تجيني الفاتورة ساعات 700 600 مليون و200 آخر فاتورة. بون وليت عايشة على أعصابي. وين ما تجي الفاتورة متاع ستيك ندخل بعضي ونولي في حالة لا يرثى لها. بالحق ما عنديش منين نخلص، نجي لهنا باش نقسمها. العباد اللي يجيو الستيك يبداو عندهم كونسوماسيون امبورطونت، يجيو باش نحلوا له المشكل، باش نعرفوا علاش جاتهم فاتوره غاليه. هما لي زابوني كيف يجيو يحسبوا ستيك هي الفوتيف في الكونسوماسيون نتاعهم. رينا نحل الشودير توت لا جورني ولي روبيني نتاع لي رادياتور محلولين الكل، معناها اللي نستعملهم ولا ما نستعملهمش. Face à des défis de taille, le citoyen est la clé, car son passage à l'action est bénéfique à la fois pour sa facture, pour son confort, pour la société et pour l'État. Cependant, le citoyen manque d'informations pour agir. C'est pour inciter au passage à l'action qu'ont été mis en place les points d'information sur la maîtrise de l'énergie, un service de proximité gratuit et fiable destiné à conseiller les citoyens pour maîtriser leur consommation d'énergie. Ce projet est porté par deux structures étatiques tunisiennes, la Société tunisienne de l'électricité et du gaz, l'Agence nationale pour la maîtrise de l'énergie. مشروع نقاط الإعلام حول التحكم في الطاقة هو مشروع بدأ من 2007 بادرة من الوكالة الوطنية للتحكم في الطاقة. كانت الوكالة في وقتها محتاجة أنها تقرب أكثر من المواطن، والحقيقة ما لقيناش مؤسسة وإلا منظمة كما الشركة التونسية للكهرباء والغاز اللي عندها نقاط موزعة على كامل تراب الجمهورية باش نجموا من خلالها نتواصلوا مع المواطن، خاصة زاد أنه الشركة التونسية للكهرباء والغاز مربوطة خدمتها مع الحرفاء بالفاتورة باستهلاكه للكهرباء. أنا مواطنة تونسية معناها هوني جيت للستيك للبرنامج بيم هذا معناها الموجود في ستيك هوني. جيت متنرفزة وعندي كونسوماسيون تاع فاتورة عالية، معناها حبيت نشوف شنو هو البروبليم مناش. الحق ربي نصحوني قالوا لي معناها شنو أول حاجة سألوني شنو الكونسوماسيون اللي عندي. قلت لهم معناها عندي شوفاج سنترال، عندي كليماتيزور. الوغ سألوني الكونسوماسيون تاعي معناها نجم تكون من واحدة منهم. معناها لابوني كيف يجي أول مرة نحلو فيش فيزيتور، نحط شنو اللوبجي نتاعو وشنو على شنو جاي يشكي، وننصح لابوني يعود ديما يجينا كل ما تجي فاتوره باش نشوف يندرى معناها لي دوني اللي عطيتهم له ولي كونساي يندرى طبقهم ولا لا. ثم معناها دي فامي ولادهم يعملوا ابي دو كونسوماسيون، الغاز التيلي محلول، الغاز شوفاج سنترال بارتو، نعلمهم كيفاش مود اون في. Aujourd'hui, 106 points d'information sont répartis sur tout le territoire. En 2015, 1900 familles ont été conseillées par les PIM. Pour l'ensemble de ces foyers, 906 000 kWh d'énergie ont pu être économisés. Cela représente près de 200 000 dinars sur la facture de ces foyers. En termes de requêtes, les thèmes qui ont été les plus abondamment traités sont les veilles des appareils, l'éclairage, les technologies solaires, la compréhension de la facture et de la tarification. المستقبل بالنسبة لنقاط الإعلام حول التحكم في الطاقة يتطلب برشا مجهود، يتطلب موارد بشرية وموارد مالية. هالموارد البشرية كي نحكيو على المكلفين بنقاط الإعلام حول التحكم في الطاقة عندهم برشا خدمة في الشركة التونسية للكهرباء والغاز، وما ينجموش يقعدوا من هنا إلى ما لا نهاية لاهين بخدمة الشركة التونسية للكهرباء والغاز وخدمة إصداء النصائح للمواطنين. يلزمنا نعطيو فرصة أكثر للمكلفين هذوما باش يلقاو وقت أكثر لإصداء النصائح للمواطنين.
Pour qu'une information fiable et claire parvienne jusqu'aux citoyens, le conseiller est qualifié et outillé. Pour cela, l'ANME et la STEG se répartissent les rôles. L'ANME est chargée de l'identification et du développement des outils nécessaires aux conseillers. C'est aussi elle qui organise les sessions de formation. La STEG met à disposition son personnel pour accueillir le citoyen. Elle centralise et traite les données issues des fiches visiteurs et les demandes de documentation. Enfin, elle mobilise des moyens pour organiser les sessions de formation. Chaque 3-4 semaines يجيو يعملوا كونترول سي ان سويفي يعملوا لنا في سويفي في المهمه هذيا ويعملوا معناها كما جيتش فيها معناها المشروع هذايا ما جاب ريزولتا واللي زابوني معناها فرحانين راني نقول الحكايه معناها بنال اما فريمون في الحكايه هذه ولاو العباد يعرفوا اللي الحريف هو المسؤول على الكونسوماسيون et non pas la STEG. L'ANME et la STEG sont appuyées depuis 2009 par l'ADEME, l'Agence française de l'environnement et de la maîtrise de l'énergie, qui partage et transfère son expérience des espaces info-énergie, un service du Conseil du citoyen lancé depuis 2001 en France. Une ONG française, prioritaire, est missionnée par l'ADEME pour appuyer sur le terrain ses partenaires tunisiens.